Leishiya Tangkhulnaobing, nathum saikorali The Talk with Sorinthan Haorei-wui kathar episode hili welcome sādalei. Kala nathum saikorali kumthar ringkaphāwui salāmla miluishitdalei. Aja ithumna kannālāk kahai issue akhawui maramli chānphai sāngarumluishitra. Ithumna theichiya ithum apamli katamnao long hina zone zone lila ngateida leilaga ithumwui kasak kapai kachungkha yangsangmidalei. Kala matailāk eina katamnao long leida khaleibing hina kum kumli area area wui conference cum sports, cultural, literary meet kathā organize sāmilaga ithumwui vangda sacrifice la sā kala ithumwui vang tamshikhui khavai, ithum ngarumsak leipai khavai, kala ithum akha eina akha leikashi mataisangmi khavai da programs la khuikāmishondalei. Ajakum matailāk eina Tangkhul Katamnao Saklongwui zonal khani chiya Zingsho Katamnao Long eina Tangkhul Azei Katamnao Longwui conference cum sports, culture and literary meet hi leidalei. Chieina ajakum hi program hi machaoranglaga kathāda leimeirikhala yang kaji ithum teomeikha yangkhavai sāsei. Kala khamataiya akhanava ithumna hikathā conference, sports meet khamayon hina ithumli kayākha kannāngasakdalei, khamathā kayākha leidalei, kala hiwui alung hili khamathā mang machila zakkashila kayākha leidalei, ithumli kathāda sāzadalei, kala sāzada leida khalei hi ithumna kathākha mathāmeida mayonpaira, ithumna khamathā kathāda rāshokngasakpaira kaji hila ithum discuss sāngarumngaidalei. Ithumna theichiya, yes, yaronla kachungchung phanit hili, literary hili vālaga pheisāla kachungchung spend sāya, atamla spend sāya, kala khangarei khangarao paola kachungchungla samphangda ithumwui avāvabing vang malung kharing atamla kasāya, kha katamnao kachungkha vangla tamshikhui kapai atamla kasāya, platform khamathā samphang atamla kasāya. Chieina arui hili episode hili ithumna thummeikharda chānphai hi sālaga ithum mathāmeida theishingkhui khavai sāsei. Hi maram hiwui vangda chānphai sāngarumkhavai special sālāk kahai guest khani rāngarummihaidalei. Ina anili introduce sāmika kala ithum chānphai hi maron maron zattākhavai sāsei. Rimeikapta Kuira Wungnaothan Chithung, ana arui arui Zingsho Katamnao Longwui president sādalei. Arui arui hi Shimshakli pamda leina. Zingsho Katamnao Longwui conference hi, 48 kashunga conference hi arrival nganaowuida, chili pam chili network teomeikha maringphāthura kha sālala ithumna audio mathālāk eina shākha china khamataina da khui, Kuira Wungnaothan Chithungli welcome sādalei. Show hili nawui atam kasak kachungkha leisālala rāngarummida khalei vang ningshiya. Kakhane sāda Reverend Thanriso Kasar, ana arui arui hi Bangalore li base sālaga pamdaleiya. Ithum khanuithotbingwui vang, matailāk ithum youth bingwui vang concern leilāk kahai, burden leilāk kahaiya Vareshi kathāna akhana. Ithum khanuithot kachungkha vang role model akha sālaga inspiration khuikapaiya Varewui sheba kasā akhana. Ningshiya, Reverend Thanriso Kasarlila nawui atam kasak leisālala show hili rāngarummida khalei vang ningshiya. Nani khanini welcome sādalei. Aruishi ithum chānphai hi maron maronda zatpākhavai sāsei. Rimeikapta Akuira Wungnaothanli khangahān akha sāuka. Athang ina teomeikha vāhāngngaira kaji just very brief kha, khamathā kha yaruina theikhangai akhanava, ithumna conference cum sports, culture and literary meet mayonda khalei hi Zingsho Katamnao Long hi 48 kashungngaira. Yaruina theikhangai akhana khiwui vang ithumna hikathā literary hi mayonhaodo, hi khamayonwui kankhana hi khi leikhala yang, khiwui vang hithāda every 2 years khamayondo, khareli hithāda mayonrāshungmi chiwui vang khamayon kha, kachikathā objective, vision leilaga mayonda khaleikhala yang kaji kha theingaidalei. Chieina President Wungnaothan Chithungna teomeikha kha haophok sāda hi kha hāngmihaono. Ningshilāk haira, Ojā Sorinthanli atam khami vang chang. Atam ngazilāk eina leikasāna kha, thāda discussion hili zangmilu jihaida ila chiwui vangda kato sisi kakālāka. Thank you. Aruiwui nawui question hāngda khalei chili, mai hi ithum Tangkhulnaobingwui thāda phanit jiakha ithum thāda ara khangachāna da khuithui kahai akha lei. Laga, like, ishiwui sports meet kathā jihaolu, ishi thāda Katamnao Longwui sports meet sāsāda khalei hi, thāda by convention eina zatnāda khalei mong eina thāda mayonrāda khaleina da kaphaningva kachungkha leisālapai. Kha hi, ili hānglu jiakha ma khararthotbingna haophokmihai sāhaokida ithumnala chiwui yunlaga objective pa chiva, mai kaikhanava hili conference sālaga hili khamathāla sāpapamda leira, kaikhanava zakashila sāpapamda leira, kha chiwui general perspective eina khayang atam tharanli, ithumwui conference lungda khalei matailāk kahaipa hiva, ithum ngarumsak leikhangasakpa hi, hina objective sāi. Ngarumsak leikhangasak jiakhava iwui Zingshol luiramli zonal hi, iwui azingli sub-zonal hi phangā lei. Ishi Samburaiping Katamnao Long, Raizan Katamnao Long, Kukok Katamnao Long, Lungpha Katamnao Long, Zingsho Katho Katamnao Long. The sub-zonal phangā hi leida lei. Sub-zonal phangā hi ngarumkashida makhui kajina. Only Zingsho Katamnao Longwui sports kasā atamli khangarumna. Chieina ithum hi objective pa hiva, ithum Zingshonao kasālala, leiret ngatei ngateida pamhaokida ithum ngarumsak akha khuikharā kajiwui objective eina, leishi mano meikhavai da chiwui objective eina ithumna conference hi kharungna. Okay. Ningshire, Kuirok Naothang arui, yes, arui nana objective hāngmi kahai chi, ye ringphālāka, ithum sub-zone chi akha leida khalei chi platform akhali ngarumkhavai sākhami vang. Yani na theinga khanawuili arui question chili relate kasā. Hithāda ngarumsakwui vang da platform akha leilaga organize sāda khaleili kayākha effective sāto kaji chi kha theingai. Hithāda ithumna kum chida every 2 years Zingshowuili ngarumda khaleili kayākha effective sākhala yang, nathumna objective akha leilaga organize sāda khaleili chila teomeikha theingai, effective sākha masālikhala yang chi teomeikha hāngmilu. Ithumwui hi, ara ishi Zingshowui hi, after every 3 years sākahai. Okay. Khareli va zingkum khaniwui thili sāsai. Kha ara achakum iwui tenure, Ojā Ngachānthingwui atamwui eina ara, thāda zingkum kathum thum sākahaina. Chieina, zingkum kathumwui thili ithum akhashi, akhashida samphangchingda khaleina. Chieina, mai, arui objective pa hi ina kahāng thāla, hi effective kasā makasāpa hi ithum khikhala, katamnao long kasā atamva, hikathā conference rungkhava ithumna, like, phanit phanowui, phanit phanao sāda khalei kathā, like, hibing hiva thāda katam kashili focus masāla thāda yaron ngalā ringphākakhui atam, o hiwui ringphākakhui atamna da, chungkhameiva chi kakhuina kha, ili hānglu jiakha effective la sāi da khuingai. Effective sāi jiakha ithumwui hithāda sports rungda khalei hili, thāda ithum area wui shong eina compete sāngarokda khalei sāhaokida, khamathā cham aram chila shukhuingarokda lei. Ithumna makakashung leida khalei chila hāngzang hāngshok sāngarokda lei. Laga ithum hi Zingsho hi mathāmeida, chuimeida semkhavaiwui objective eina kazatda zatkapda lei. Chieina, ili hānglu jiakha mai, minava conference sālaga, yaron ngalā ringphākhuikhavaina da phaningsālapai kha iwui vangva, hi conference hi sālaga ithum hiwui eina khanuithot kachungkha, ithumwui discipline li ranu, yang thāda katam kashuli ranu, thāda yangkhuingaroklaga zatkahaila lei kaji chiva thāda share sāngai. Chieina conference hi iliva thāda effective sālāka da iva khuingai. Okay. Ningshire, President. Ina nali hanungra sāka, arui chi follow up question bing chi ina ara Reverend Thanreisoli khangahān sāngai lei. Arui ishi President na teomeikha share sāmira conference hi khiwui vang kharungkhala, kala khiwui kharung hina kathāda effective sālikha masālikhala chi teomeikha share sāhaira. Ara ina Reverend Thanreisoli ngahānkhangai akhanava, atangna haophokli teomeikha hānghaira. Ithum hikathā kum chida leishona, Tangkhulwui hi zone zone bingwui zingkum gap leilaga sāi jituna. Ajakum hi Zingsho eina aja leilei, zingkum hi Raphei kathā, Zingtun kathā leisālapai, kathā program chi sub zones bingla leisāra. And ara ithumwui khanuithotbing, youths bing hi kum chida hithāda vāda khalei hili, effect hi both positive and negative and kachungkha sāida khui. Ithum atam example sāda Zingsho hi 20 na arrival sālaga 31 na departure na. So it's like 12 days arrival departure na zangkava. Hili ithum almost 2 weeks spend vāsāki jina. Hili ithum unit wui pheisā ngatei, LOC wui ngatei, executive wui ngatei, kala individuals bingwui ngatei jiakha financially ithum chithāda spend la kasāda leiya. Kala kaikhana, arui President hāngkahai thāda, miwui ningchukli, avā avābing matailāk eina, athum ningchukliva, ithum hi khangri khangarā, yaronnaowui ringphākhavai atamna platform na dala khuilaga, khamathā eina khuila leira. Kachikathāwui vangva, positive sālāk eina vālaga, culture ithumwui kashok kazang vātheikhui, competitive sālāk kahai platform na sāngasakchilaga, hithāda effective chungkha leida leina, ojā chieina, Nawui theikakhuili, nana Ukhrulli, nana ministry sākasā atamli, or nana khanuithotbingli, khangasoli, nawui observation li, ithumwui youths bingli, hikathā event hili, kathāda hikathā event hili ithum affect sālei do, positive sālāk eina or negative sālāk eina nawui theikakhui teomeikha share sāmilu. Okay. Show hili homli chiwui vang ningshinaire, Tao Sorinthanli. Rimeikapta ithumwui area area wui, zone zone wui sports da leida khalei hi thāda iva completely negative masāngaimana, thāda zakship hlungngai kajina mahāngngaimana. Yang, ina Ukhrulli pamda leilaga, itangwui naongarābing chi, thuipopbing chi, yarnaobing chi, football ngareosera. Athum hi lairik tam mamanda, ot sā mamanda, ngazin hi ngareora kajiwui athumwui, chiwui ningkachāng, kala chiwui lungkasang chi lei. Aram, athumwui focus attention kachunga hi sports li zatthuihaoda, chili iwui atam chili pamkasā youth bing kachungkachāng chili arai shailaga zammanglaga kaji hi pangda mazangsāmana. Kaji ina chi khiwuivang khala jangda kharan sāmanda yangmaman yangmaman china, athumwui leisure time, athumwui purpose, athumwui kito focus chi, attention chi, katonga chi sports li athum every ngazin ngareolaga, yang, thāda chi, thāda spend sāhai sai. Ithumwui hi, thāda kahāngna, from psychological perspective, mikumo ithum hi, ithum mirinli darkar sālāk kaji khani, akha chiva pleasure, akha chiva reward da. Yang, ina hi sākha aram hi samphangra, kajiwui reward, kajiwui promise leiakha, mirin hili sense of purpose hi leimakharda okthui chi. Kala, arui chotlāk eina hi sālala, asham matan sākha i ringphāra, yaiakha mirin kharing kharakli positive sāmeida ringi chi, kaji hi, hi psychological bingna, athum psychological proof kasāna hi, yang. Ara chili ngasunlaga ina hānghaiva, hithāda ram ramwui or area area wui zone zone wui sports sāda khalei hi, sāda khalei hili athang nana hānghai thāda mai, weight sāyangsi kaja, yang balance sāyangsi kaja hiwui katong eina sākaza kaji hi, kajivana marmar sāra do kajiva hi, ithumwui kathānabingnala chiwui sāyangmiranu, thāda chang tamyangranu, yangranu. Ithumwui, ithumla yaronlaga kashikha, yaronlaga kashikha kathor sports li, akha shi khani shi vāyangai. Yang. Da ithumna cha 80s wui eina phoklaga, early 90s eina haophoklaga ithumna theirā kasā sports eina achuwui sports hi, tarākha ngachei sangkahai matheimana, ithum i pangna mamana kha marak marakli live eina khayang ngavaiya, kala vākhali just vālaga thangkha lampong vāpam thā vāngavaiya. Kha chiwui tarākha ngachei sangkahai, thāda same pattern, discipline, program kajiwui eina ngacheikahai tarākha matheileimana. Okay. Chieina, hi sāsa, ithumwui khongnainaona, zone akhawui, area akhawui mina da theikhangarok chi leiranu, phāya, yang, kha phāya, kha hithāwui platform hi khuilaga, mi chungmeikapta yaronlaga chungmeikapta kazip hi hilāka. Crusade li, conference li makharā mi katonga hili kharāna. Yang chieina hiwui opportunity khuilaga, opportunity khuilaga, hithā atam hili positive sālāk eina athumli kathāda, athumli impact sāpaira do, message, mirinwui aman kasaka message, or ithum hi sports hi rāda khaleibing khipākhala mavareshi mazanglākmana, vareshi serna. Yang chieina hithā opportunity khuilaga athumbingli kathāda positive sālāk eina impact sākhavai leikhala chang kaji hi, inava arui hili concrete sālāk eina hi da mahāngmara kathāla chi ithum kathānabingna, yang ram ramwui, area area wui situation chi context chi yanglaga, ada study sālaga, every sports hi rungkachida, ada kha achukum hi kathar hi ngarumsangsa. Example chang, ithumwui do, aja achukum kaja khala ithumwui Ramsophungwui, ashu phanit akhali, thuipop pangnaobingli rārang ngasaka. Khamathālākdala chiya. Yang lumshong yam tangmana chi. Yang te ithumwui sports li chithāwui, ithumwui cultural heritage, youth bingna khanthotbingna imbibe sākapai tamkhuipai, introduce sāsa. Yang education system wui vang, athumwui katamshiwui vang khi, athumli mathāmeida chuimeida athumli khangkākhavai vang khi apong eina athumli sāpaira khala sāngasakngai. Da chi hada teomeikha da ithum sāma, detail sālaga dala hāngpai leikha hāngre kayang. Kha, okay, thāda arui chindang. Yes. Yeah. Ningshire, ojāli, nawui experience zangzanglaga observation share sāmikahai chi, ya, ina nali question chi follow up ngahānrā sāluike. Ina arui President Wungnao Than chithungli khangahān sāngailuishitda leiye. Yaruiwui kathān kasā chi hiva, experience masākha chiwui kachot kachāng, chiwui ringphā ringshi matheimara, yangkharā mangli mi kachungkhana skeptical sālāk eina kala judge kasāmai eina khalei leisālapai. Arui hikathāwui event organize kasā hi, nanla, yangla, atamla kachungkha spend sālaga, sacrifice sālaga organize sāmida khaleina kaji shānkhuiye. Mi kachungkhanava theisāra nathumna chotchāngda khalei hi, yaruiwui vang phākhavai, ringphākhavai da sāmida khalei hi. Mi kachungkhana matheisālapai, mi kachungkhana, ai hi, thāda athumwui vang, athumwui sākhuikhavai vang kajila kachungkhala phaningsāra. Kha, hithāda organize sāda khalei hili, chotchāngda khalei, sacrifice sāda khalei, thāda hāngphālāk eina theikhui. Chieina, hikathā event organize kasāwui challenges bing hi, pheisā kaphāli ranu, program organize kasāli ranu, khikhi khami kaphāli ranu, challenges bing hi nathum kathāda face sādo, kala hikathā program event hi mathāmeikhavai da hotnada khaleili, nathumli shongli, ot sākashi kathā maleikhala yang, hiwui challenges, experience ringphā ringshi, teomeikha share sāmingasakngai yaruina mathāmei phaptāpaikhavai. Mute eina hailei, actually unmute sāmilu. Challenges va kachungkhava face sāi, hiwui maramli yang, ishiwui, thāda, longnao akha sā, laga ithumbing hi, thāda, pheisā kashoka longnaola maningkazangmada. Thāda hikathā organize sāsa kaja atam tharanli, in terms of lakhs, ithumna phāki atam tharanli, kachungkha kasaka lei. At the same time, ringkaphāla kachungkha samphange da hāngra iva chang. Yeah. Kasakpa hi kathākhala jiakha, normally ithum Tangkhul, ishi Tangkhul hi CSOs chunglāk. Zone wui, sub zone wui, thāda tarākha lei jina. Chieina, thāda athumbingla, athumbingwui darkar chiva, athishurda pohao. Laga, ithumbing hinala, ithumwui darkar chiva, athishurda pohao. Officials va machungthu. Aram, official sākhali pokharā hi three, four organization na porao. Athumla mikumo akha sākazanghaoda katanna tanpapamei chipa chi ya. Chikathā problem la face kachungkha sāi. Kaikhana phone call einala ignore sākhamila khaleina chang. But thālala, ithumna thāda, ithumwui target chi set sālaga sāhaokida ithumnala, athumli approach sā atam tharanli in a very good way, ithumna approach sākahai atam tharan athumla makhalanrarmana chipa chi chang. Chieina, vaikashi, ringkashi, kachungkha samphange, kha sports wui vangna, conference wui vangna, da phāhaokida ithumnala, chiwui ningyāngkhaung, ningtongda kaphāwui, ringkaphā chila leipapamda lei. Okay. Ningshi arui, lan kaphā hili nana hāngkahai thāda challenges kachungkha face sāda lei. Arui ina kathei kashāli or kala shokkahai kathāli khayangli, ithumwui zone akhawui organize kasā ya in terms of 20, 30 lakhs la spend sāda khalei thāda theiya. Chieina chi phākhuida khalei chi ya, it's a good job. Ara yaruina theingaipanava, pheisā chiyākha spend sāda khalei hi, worth sākha masākhala yang kajila question la sālei. Athang kahāng thāda, host nala spend sāra, executive na spend sāra, unit rāda khaleibing, kala individual na spend sāki kajina. Chieina, pheisā hithā spend sāda khalei worth masādo, kala hithāda pheisā spend kasā hina, khipā kathāda benefit sākhuikhala yang kajila teomeikhala, kha theingai, nana kha share sāmilu. Hiwui area hi, thāda kahāng lāngshilāka jiakha mix eina kharā sāhaokida chang mi hi. Kaikhawui vangva tamkhuingaiya da rāda khalei awui vangva worth sālākda leira da khui. Yang thāda iva hiwui eina kachikathā akhava katharva theikhuingaiya da rāda khalei awui vangva tamkhui shikhuikhavai atam apam ngasāda lei kajina ina hāngda hi. Yeah. Chieina ithumna athei kahāngda kamaina sports sāhaora jiakha normally ithum hi samkhor khamang, thāda, shui khangshaili thāda involve sāya, o hi thāya kajiwui chungna haokida ithum hi justify masārarla leida khaleina jidala. Chieina aja iwui pa hiva masārange, arui hi sāhaoki kajina. Kha hi ithumbingnala thāda, katonga thāda ning wuklung horsanglaga, hiwui einava something akhava, thāda khanuithot shokrāda khaleibingna, something akhava gain sākhuiranu kajiwui, thāda, chiwui machut eina ithumna thāda machuklaga ithumna chi thāda, organize sāngai, sāsei da pamda khalei kasāna kha, arui chang hiva event hi marāshokrangthu kida, inava, hiwui event hi rāshokhai atam tharan hiwui kankhana pa hiva, khanuithot rāzangda khalei saikorala, thāda kankhana chi samphangkhuiranu kajipa chi iva thāda hāngngai. Laga, mai pheisā va spend va sāngarokki kaji tai, jiakha va unit unit kachungkha thāda mi kachungchung eina rāngarok hao. Yang, individual wui pocket wui rārama. Laga, ithumbing, arui Executive Council wui pheisā phāda khalei ngateira, LOC na phāda khalei ngateira da, apong kachungkha eina pheisā va thāda hāngsa jiakha in terms of lakhs tāda khalei sāhaokida ithum hili. Thāda, mai marakhaliva mi kaikhana phaningda khaleiva, ai ringphā lumshilao sākhavai atamli thāda athumna thāda, hiya spend sāda khalei da kahāngva hānglākda lei, kha ithum athumli proof wrong sāngasakngai kajina ina kahāng. Yeah, yeah. Mathālāk kahai platform na hiva kajipa chi, thāda athumli proof sāngasakngai pa hi. Okay, okay. Ningshi President, yes, event hiwui, hikathā organize kasāwui khamathā chila ithum discuss sāmansa ashang ina nali unghān rāsāluike. Ina arui Reverend Thanreisoli khangahān sāuke. Ya, athumna na teomeikhala mention sāhaira ithumna. Hikathā nitrui hi kathāda sāakhava mathāsangpaira, kannāsangmeira, value added kasā event kasāpaira, kathāda kha worth sāmeipaira, chi teomeikha share sāhaira. Ana, nawui eina theikhui khangai akhana, ithum matailāk eina Christian perspective akha einala teomeikhala yangngaiye. Yes, ithum secular einala teomeikhala share sāmilu. Ithum kathānabing, ithum kathānabingwui roles and responsibilities hi kachungkha thei. Aja hikathā event organize kasāli marampa athumna program kasemna, athumna akha akha chila tonga sāleokida chieina, nawui observation li, nawui experience li, kachikathā suggestion mingaisāra do kathānabingli, hikathā hi sāakhava ithum khanuithotbing tamkhui shukhuipaira, kala ithumwui mirinli value added sāda, value add sāda ithum kharing kharakli, kala hi vākazang eina, oh, hi vākazang hi tamshukhuiya ringphai kaji, samphangkhuipaira do kaji, kathānabingli teomeikha, kha suggestion mingasakngai. Okay, ithumwui Longwui kathāna shong eina mahāngla, ina unit unit li thānda khalei shong eina chi perspective eina hāngngai. Okay. Chivang khala jiakha yarui chi thing eina rā, thing eina rāhaoda chi ishiwui, khi do, overall kathānabing ashi tharāna makana yarui katonga chili control sāki kaji, kala athumna impact sāki kaji hi chotlapai da khui. I yaronlaga Sansāwui, Sagolmang area wui, yang, Sagolmang area wui sports li vai, ishi avā hi chishong pastor sāhaoda chishong vai. I ministry li mathālāk eina zangngaisai zam chili. Chieina laga ina teomeikha khararnao sāsāhaoda thanvālaga vāngareorumai. Kha every morning ina thanlaga devotion khui, seihā sākhui, laga match chi vāzangai. Ngazin kachida unglaga ithum chili seihā ungsākhui, kol ithumwui laa sākhuilaga Vareli seihā sākhui. Kung khavā katonga hi, ichicha yang mazat ngasaklākla, khararnao akhali thanlaga, gathering vāra chila saikora rupta vāzangkhui, laga akhali apam khuilaga lumlolāk eina, phalāk eina hanungkhui. Da chili, i kathum thang di thang apam chili, ithumwui camp alung chili, yanglābing hi thāthao thaowui kachiwui akhala mashoklākmana. Kala athum kachungkhana as ngareo player sākasāda mirinli seihā sāwui pangshap chi hiyākha vāshunglumo chang kaji chi athum kachungkhana, okay, chi experience sāli da hānga chi. Da chi in a small way na, kha chi basic na. Chi, china haophok kida khui uningliva. Dang, atungna, vao da maningla, thāda chi, chieina ithumwui, ishi Zingsho Longwui kathānabingna, church wui yaokhamabingli, pastor bingli, personally letter kapilaga, call sālaga, "Hey, ojā, hi nawui anaobingna. Sports wui youth eina church youth mang de na kasarda." Dang, yeah, chieina, i church wui role and responsibility athumwui church wui ot ngaru chi, youth camp mangli, church mangli kharāli yangsang maningla, sports li vālala same ithumwui anaoda. Chivang eina chi, personally call sālaga, letterhead eina request sālaga, pastor or maningakha associate pastor, kala deacon va ngasorāmilāklu, rāyangsangmilāklu kaji chi, chi sāngasakngai. Dang sāngasakngai chieina chili katonga marāsālala, church kachungkhana response sāra da khui. Dang chi, ithumwui thāda, athumbingli mathāmeida morally, spiritually guide sākapaiya apong akhana da khui, yang, akhana da khui. Aja okathuina sports ministry hi panglāk eina singphok haira. Reach out sāra jiakha sports hi mazangla, music hi mazangla, athum reach out masārarmana, church mang eina masāpaimana kaji hi okathuinala realize sālaga ara city hili okathui ministry kachungkha hi sports thui athumli hokhuilaga, athumli rāngareo ngasaklaga, minute 5 mang seihā sāmilaga, Bible study minute 5 sāmilaga, thāda chieina da hokhuimamanda lei. Da ithumwui Zingshowui or Zingtunwui or khangatei area wui yaronla thingthing rākazipda khalei hili, athumbing hili, arui thāda unit eina athumli impact sākapai, kala overall program chili, Vareshiwui program na kaja, yang, chi thāda aming mang eina kasā maningla chi, thāda kachangkhat eina min sālaga athumbingli, youth bing hili reach out sākhavai vang kaji hi sāngasakngai. Thangkhava mangareola, chang, thangkhava mangareola, discussion einala, seminar einala, group group einala vāngasaklaga, athumli ngayurpamlaga, youth bingli class makhuipairali, example chang, discussion sāpairali. Da chikathā chi thāda teomeikha explore sāngaiya. Sport sāya masāmana, ishi zone la runga marungmana kajipa ina khamataiya maningla, kha ina rungda khalei sports hi khiwuivang do, one. Kala positive sālāk kahaiya, ithumwui khi khuirāpaira do, kala khi khuirāpai sālei do, da khamachuk machuk leira, da chi, da machuk ngasakngai kaji chi hāngngai da. Okay. Okay. Ningshire ojāli, ya, ithum Vareshinao kasāda sākhangayi ot ngarutla teomeikha share sāmira, kala sākapai manga, sākhangayi manga da shānkhui aruina share sāmikahai chi ithumwui unit wui kathānabing, kala chili vākashibing katākhuira kala chi implement sāpailāk lei, sālākra chi shitkasang lei. Ina President Wungnao Thanli ungngaida leiya, arui athang ini teomeikha discuss sāhaira, kha khamathā khanava, hikathā event nitre hili kharā hina ithum rākazangbing mang machila, kha host wui ranu, or event arui kida organize sāmida khaleibing, executive bing ranu, ithum Tangkhulnaobing, no, arui chānpa hi, ishi Zingsho mangwuili, thikla masāhaila, focus specify masāhaila, ithum Tangkhul as a whole wui eina general sāli ngazekhaosa hikathā zone wui, area wui conference, cum sports, literary, cultural meet kasā hili, ithum khi mamei tongkhuipai kala, in terms of khi mi kaikha example sāda, dukan sākhuila leisālapai, or kaikha competition li zangkakhuiwui prize samkaphanglapai, or ithumwui cultural exposure lapai, apong kachungkhali ithum tongkhui leisālapai. Chieina, matailāk eina, yes, Zingshowui president akha sāda nana arui program rungkida leida khalei or khalei rungrākahaiwuili observe sākha theikakhuili or theikavāli khi mamei benefit sāpaira do kaji chi teomeikha share sāmilu. Host kasā kaji hi, thāda host wuili, thāda ithum, normally ithum kaphungnaobing hiya, development hiya slow sālāk. Chi theipingaina katongkhana chang. Development hi ithumli slow sālāka. Chieina hikathā nitrei mayonlaga, hikathā nitrei khamayonwui vang eina ram chili, thāda darkar kaikhaliva, say suppose, playground field kathā makhalei, la leikap china. Kha hikathā mayon, nitrei kathā mayon chieina thāda chikathāla sākhui, chang thāda. Laga sharok makhamathā leikasā chila, sharokla sākhuimi, chang. Chieina hi host wui eina, thāda hina, thāda ithumwui vang, thāda kaphungnaoli, kaphungli pamda khalei, ram host sāda khalei awui vangva china, chikathā chili kankhana kachungkha samphanga, yang, hi development shong hi. Laga, okay, mai, arui, sinā lupā lan kathāliva ma, ithum hili mila chungda rā, laga hikathā nitrei hili mila chungda rāpapamma, athang ojāna kahāng thāda chang, ithumwui church wui crusade li lāngda hikathā hina lungsangmeida zatda khaleina. Chieina hili, like, small entrepreneur shop, thāda shop nao kateokha iya chi hili sei, iwui hi vangda zatda khalei chiwui vang athumbingla thāda kannakhui, ili hānglu jiakha chang. Dukan nao kateokha shokkhuira, awui financial status la kateokha mataikasang samphang, da kharing kharakli thāda changes va kateokhava khalei samphanga kajipa chi iva thāda hāngngai. Laga ithum rāda khaleibing, thākha ithumwui chili camper sākha sāda rāda khaleibing, arui thāda unit wui eina rāda khaleibing hinala, thāda host wui sāda khalei, vaida khalei chi yanglaga, thāda ramlila shikhuilaga thāda, as, idea hi pa hi va mathei, o aramwui sāda khalei pa hi mathei, chi pa chi ithum shikhui phāra, hithāda sākha phāra, ramli implement sākha phāra, ramwui youths bingli hi hāngmathin kaphāra kajila, shikhui maronlaga zatthui kahaila lei jila. Chieina hi iliva hiwui sports kathā, or hithāda general conference kathā, kha host sāda khalei hi, the both host nala kannakhui kala chiwui rāda khaleibing athumbingla thāda kannakhui sāra kaji chi iva thāda hāngngai. Okay. Okay. Ningshire, Kuirok Naothan, ithum hikathā event organize kasā eina khi mamai kathāda benefit sākhuikhala chi share sāmira ya. Ina akshida arui Reverend Thanreisoli ngahānluishithaoke. Matailāk eina hi aja ishi discuss kasā hiwui important sāmeithui chi question akha ngasāra. Hiva kathākhala jiakha athang ithumna haokaphokli hānghaira kahāngva. Kha arui matailāk eina ithum vāzangkida khalei yaron ngalāranu, gahara preinaobing, anyone, arui matailāk eina youth bing, hi event hili khavābing hi, kachichāwui roles and responsibilities hi, ya, machukngarok ser leira kha, Vareshi kathāna akha sāda, Vareshi leader akha sāda, kala khanuithot leader akha sāda, nana ithum Christian perspective eina youth bing hili kachikathā otsak, kachikathā discipline, kachikathā ningchuk, kachikathā preparation sālaga, prepare sālaga event hi vāzangngasakngai do, chili vālaga kathāda vāzangngasak, vāpamngasakngai do, youth bing chili vākida khalei, attend sākida khaleibing roles and responsibilities hi, hithā ngasakngaiye, hithā kaphā kho chi teomeikha share sāmilu. Okay. Ithumwui youth bing hi, khanuithotbing hi, ithumwui personality mateiser, kaikashiva shimli ringphālāk eina pamlaga, avāna thaklaga, yangsangmilaga, leilaga, preparation sālaga rākazang leisāra. Kaikhava mirin chotlāk eina, plus introvert sālaga, milila khi do, interact la masāthei, yaruimalila manganinglengma kajila leisāra. Yang, kha both ways, both ways chi, arui leida kahāngda khaleiya group khanini chi, khangareoli lapai, stage wui items li lapai, culture program li lapai, phei chi kasā china phei kasāranu, laa kasā china laa sāranu, khangareo thei china ngareoranu, chi ram represent sālaga, unit chi represent sālaga, ana playground li rālaga, stage li rālaga, discipline leilāk eina, tharzari eina, kharing kharakli, kashai kashakli, tharzari eina, discipline leilāk eina rāngareoda khalei chi, perform rāsāda khalei chi, display sāda khalei chi, chi Varivarali otram khangathalākda leiya. Varivarali otram khangatha kaji hi church li, usher kasāli, laa kasāli, chimangli Varivarana yangkhung maningchinda. Iwui ground li ina ngareolaga, football ground li, volleyball ground li ina ngareolaga, stage li ina perform sālaga, Varivarana ili mikahai talent chi, ina chi faithful sālāk eina, ningtharlāk eina, ningtonglāk eina display sālaga, iwui laa khon china mibingli mathāngasakle jiakha, iwui khangareo hina mibingli tamkhui shukngasakle jiakha, Varivarana mikahai talent chi ina chi shikchindala chi. Da chili, ground chili, sports chili, ana mibing mangāli otram khangatha khangareo display kasā eina church li kasāwui khangatei khikhala maleimana. Yang, maleimana. Ithumna chiwui perspective eina phaptāsi kaja, chi phaptāngasakngai. Yang, chi phaptāngasakngai. Ara ithumwui yaronglābing saikora sports li vākida khaleiya, yaronglābing saikora chili theingasakngaiya. Ina hi ishi college lila ithumwuili tribe ayur tarākha pamhaoda ina hi hāng chi. Mai, i hi rimeikapta, Thanreiso i hi rimeikapta iwui identity chiva Vareshina wo, Tangkhulna maremna wo, Nagana maremna wo. Iwui identity hi Vareshina marila i Varivarāwui naona, believer na, Varivarāwui naona, Jishu Khristali kashurana kajina marila Tangkhulna rithuihaira jiakha, Naga pa hina yuithuihaira jiakha, or iva identity hi iva sportsman na, iva musician na rithuihaira jiakha, i hi, iwui identity chi, iwui otpam chi, chi tu ungshung khavai, yuikhui khavai, chi chuikā khavai vang Vareshiwui, Varivarāwui naona kajiwui identity pa hi ithum hi phainai sākida masaklāk chit leiya. Dang, masaklāk chit leiya. Kha ithumna sports li kali kali vālala, kali kali zatlala, camp li pamlala, ngareo zatlala, gathering li vālala, ai i rimeikapta i Vareshinaona kaji hi iwui identity sāda ina chi phungda chi kaja, kala ningli chi haishi kaja, ithum arui zanglala, ngareolala, ithum ning phaning chi, otsak chi, ithum perspective chi ngatei marao, ngatei marao, kala chi khuiphunglaga vāngasakngai. Sports vāki kajibing hili, ithumwui kathānabingna, cho, ojā, ishi aja Monday hili sports vāra kho, china Sunday li seihā sāsangmilu, majipaira do. Dang, laga sports, cho, iramnaobing, yaronlabing, sports vāki kajibing katonga aja Sunday thot kalo, yaokhomo sokhami khuiphung vāsei. Sports li accident kayā shokhaira, kathi sā kayā shokda lei, khaibang tel kahanung kayā leida lei. Dang, china chi, saikora china ngākmi khavai vang, menmi khavai vang, kasālo da, Tamna Longwui kathānabing china, youth bing chi hokhuilaga, chili horālaga, Sunday ngathor pastor, deacon bing zanglaga, seihā sāsangmi shi kaja, environment chi mangacheimarao, ning phaning chi mangacheimarao. Dang, thāda in a small way iva, thāda chuilāk eina hi da mahāngngai kha da, in a small way thāda ithumwui, thāda khalei hibing hi, thāda yangmeimei ka direction hi ngachei ngasakngaiya, shift sāpaiya, china chi, kathānabingnala, kala yaronlabingnala chi, ithum sports vākida khaleili chi ningli haimilu, sāmilu chila da hāngngai china. Okay. Ningshiro ojā, yes, important sālāk kahaibing mangna, kala hi ithumwui sāran vāranla da khui, ithum vāki ithum tala yaron ngalābing hi sālaga vālākda leira kala, ithumwui Vareshi kathānabingnala sokhami mida vāzanglākra chi shitsanga. Yes, ara ina President li khangahān sāngaili shitda leiya. Ajakum 48 kashunga Zingshok Katamnao Longwui Conference cum Sports, Culture and Literary Meet hili, yes, Shangshak Punghonli sākida leida lei, hype sālāk eina leida lei, ithumna videos, image kachungkhala theilaga, ajakum ringphālapai kajiwui expectation la kachungkha leida lei, Miss Kakapangla Zing, Miss Zingsho leida lei, Got Talent la leida lei, event kachungkha khuikāki kaji leida lei, ina chi mahāngda nali hāngsāngaida khaleina ara, ithum rākida leida khaleibingna khi expect sāpaira do, ajakum hi ngakai khangakai khi mamei leisāra. Example sāda aja fly rākatei hi, Zingshok night wui katei hili, band ayarwui lungzangki kajila leida leiya. Chieina, culturally, literarily, or khi mameili kathāda sākida lei do, kathāda angrān angye sāda lei, rākazangbingwui khi expect sāpaira kaji chi, nawui shong eina, President na kasāda official sālāk eina rākida leida khalei, mathālāk eina Zingshoknaobing kala ayarwui eina rāzangkida khaleibinglila kha share sāmilu. Mai, ajakumwui program chili yangakha changes va kachungkha va lei, i hi ara ishi Zingshok perspective eina hānghaoke. Yes, yes. Ajakumwui program chili yangakha va, ajakum hi thāda activities, thāda items kathar thar kachungkha ngarumsangkahaina. Mai, ishi Katamnao Long hinala, ishi Executive Council nala, ishi ngasanlaga, cho ajakum ma thāda, ishi Shangshak hi, ishi Zingshokliva khuireiramla khuireiramna, ishi Zingshok kathāliva zang. Chieina ishi host pashiwui arrangement hi ishina January, sorry, December vak vātheikahaina ashiwui, sāda khalei ngalang ngachida khalei, thāda stage kasem ranu, ground wui renovation ranu, katonga thāda sāda khalei katonga hi ithumla thāda host na sāda khalei hi yanglaga thāda ninglumlāk jina, ishi Executive Council la. Chieina ishi rākida khaleibinglila thāda iva hi hāngphunngai, ninglumlāk eina rālu, ithum thāda hiwui kapi kapamwui ranu, ithum hili mathālāk eina arrangement sāmilaga pamda khaleina, chieina ninglumlāk eina rāmilu, kala kashap eina tangda ithum hiva hāngmathin serkahaina, Khipākha thāda mangzālaga hiwui khamu khangashao hithā hi masāpaimara kaji hiva leipingkahaina chieina chikathā chila thāda kashokla mashokmara da iva chi kakhuila khuiya. Chieina prices la very exciting prices mang e, ishiwui, yeah, aruiwui hili sākahai hi. Chieina thāda katongkhana thāda i yuilākra kajiwui ning eina thāda ila someone akha ngasāphalungra among the champions wuili ila akha ngasāphalungra dala phaningmilaga ning haklāk eina rāzangmilu kaji hi thāda ina thāda president akha sāda ina hi thāda share sāngaiya kala ishina chili program chili ishina masang kajina kha ishi Sunday ngazin 26 evening hi ishi gospel night la leiya. Chipa chi ishina program li masangmana. Ajakumwui hi. Chieina chithangla thāda ngathor ngazin hi thāda service leipapamki kajina gospel night sālaga thāda manglā shong, manglārin shongla thāda reisang hakchang khavai, kala ithumwui phasārin shongla thāda reisang hakchang khavai da ithumna khanini balance eina hailaga, thāda chikathā chila program chila arrange sāserda lei chieina ning ringphālāk eina rāmilu, host la ning ringphālāk eina athumli welcome sāngailāk eina pamda lei kajipa hi hāngngai. Yeah. Thank you. Okay. Ningshire. President akha khangahān sāuga, arui kahāng thāda program lila thei, khamang kazā hi masāpaimara kaji saklāk eina hāngthinai lei, aruinala president akha sāda saklāk eina hāngngaira, host nala hi saklāk eina hāngronmida lei kaji paola shāda lei. In case kachikathāna mangzālaga rāsi jiva, mangzālaga khonzā rot marāthaosi jiva, athumli kachikathā action khuira do, athumli kachikathā punishments leilei do, athumli maramva arui hina theiring sāngai ji, chikathā chi mashungsakpai vang nathum chikathā hithāda leilei ko kaji leiakhava, teomeikha kahāng thinsa individual ma, machi ma election khuilaga, unit bing chili election khuipai leiakha, kathāda khimwui preparation sālei do maramva, ithum khararnaobing vang hina concern hawui tui ja khangasai, kala hinala ithumwui event li ruin sāmipai, zakshing sāpaila leilei okida, hipa hi kha theingai lei. Ishina, ishi host eina, ishina sāngarumkahai jishudava, kachikathā hi thāda mangzālaga, thāda khikhala environment hili, khikhala sāchaiakha, thāda ithumwui peaceful environment hili sāchaiakha ithum mai, mipa chili ithumna tukhuira, laga ithum chiwui action chiva, ishi host eina ini ishina ngarumlaga, chi khi singkasi khala chi ishi chipa chi ngasanra, laga ali thāda pailāk eina machihomra. Machihomra means thāda ashiwui president kala unit wui khararnaobingli, ishiwui pāngwui eina thāda rākhui rāngatangshok ngasakra yang, thāda, okay, ashilila thāda chili president na khararnao khararna athumlila hāngmathinra, ishi nawui unit, nawui member akhana hithāda lei, hithāda lei, hithāda lei kajipa chi ithumna. Unit lila maishan chi mipapamra, mipa chila thāda chi samphang papamra chieina, hipa hi katongkhana ngasharmi khavai da ishina rilāk einala hi mathālāk eina hāngmathinkahaina hipa hi. Okay. Ningshire, yes. Saklāk eina sāda machukmida khalei, kala sākida leida khalei chitheiakha ringphai. Hopefully, hikathā incident la mashokluiranu, ithum Tangkhulnaobingla, ara haksang reisang mamanlaga ningchuk khamathāna, kala hikathā event li, hikathāna thāda phaningakha, ai, hikathā hiva mamang mazākha maringphāmana kaji ningchuk chila shimānlaga khamathāna vāzanglākra kaji shitkasang leiya. Ningshire aja Kuirumnao Thanshithum eina Reverend Thanreisora zangmikha, chānphai ringphālāk eina lungsanglāk eina sāhaira, ithumna theirā kachungkhala hāngmingarok haira. Arui kupsangpaimei khavai ina closing remark, a couple of minutes each mingaiya, Reverend Thanreisona khare sāda kha khuimilu, closing remark arui ithumna discuss sārākahaili, teomeikha skip sākahai thāleikha or aruila matuikahaili add sākahai leileiakhava khanaowa ishi Tangkhulnaobing general thālala ithum khanuithotbingli kachikathā message nana mingai leileiakhava hi milaga khanaowa closing remark kasā mi. Okay, ithumwui khamang kazā kaji hi, khamang kazā kaji hi sports mang maningla, any Tangkhulwui event program li hi ara problem na, chang. Chieina arui ishiwui president na hāngkahai chi, athumwui shong eina sāran sākhangli, authority eina, ithumwui ramwui ain eina sākhangai sāranda prepare sākahai chi, chi phālāk haira, chang phālāk haira. ramli pamlaga zingkum khani kathum mati phangā tharuk zamanglaga ari kaplaga shailaga pamrāhai pa chili, sports rālaga thangli rāreolu, mara, mara dala ithumnala kahāng hāngshilapai, chang. Chieina iwui shong eina ina va teokha hithāda i pastor sāhaoda, hithāda iwui with pastoral heart ina teokha one step further ina sāngasakngai va, ithumwui khamang kazā hili thing eina, nongmei eina, force eina saolaga, samchitlaga, phaira kaji hi, fail sāhaira kaji hi, okathuina hi, ithum okathuina hi realize sā jino wo. Chang, ithum i ajakum iwui drug addiction wuili ithum ina sāsāhaoda, chieina hi fail sāya kaji hi, athum mirinli mangacheimana kaji hi, mangacheirarmana kaji hi, chi lei jina, proof sā jina chang. Chieina thāda, arui thāda, kha okathui hi, okathui pamsāhaoda ain kaji hi makhalem sāmara, ain thāda ithumwui longshonna khalei chi phānhaira, kha chimang eina matanghaila athumbingli one step tāmeida vālaga athumli care sāmikapai apam leisāra do. Ishi Zinsoramli, or ithum Tangkhul sports hili, church wui youth bingli active sālāk eina otram thāda khalei youth bing tarākha zangdalei. Youth li otram thāda khalei yaronngabing nailāk eina khangaso kala even sports li ningkasang tarākha leisāra. Yang, athumbingli hokhuilaga, athumbingli shichinlaga, longna shichinlaga, cho, aramma hithāda rāsākha, hithāda khuisākha, nathumna teokha lengsangmilu, da, counsel nao sāmilu, cell sāsangmilu, da, hithāda shaohaira, fine tāhaira, chi matanghaila, hithāda care khuimisi kaja, sāmisi kaja, iva chi impactful sālākra da khuiya, yang. Shimli ramna sānhaira, penhaira da khonchilaga, shaolaga, chokra khai chi, rāluilaga hili, ithumna sports rālaga sāhaoda ithumna, kaleida khalei achili, someone, ali care khuimilaga, ali leishimilaga, awui khararnao namilaga da, even sports li sāsi kaja, chi khamathā Vareshiwui step akhana da kaji chi khuingai, yang, chi khuingai. Naomeikapta, rāzangkida khaleiya yaronlabing, ithum Tangkhulwui sports li vālaga kathum thang, mati thang, phangā thang apamlaga, chili, azaknao yangngairok haida, or mangzālaga, ada dating vālaga, chang, ayat mungmada, shimpan ngarok thuikahai, phana chet mungkahai kaji hi, tarā shokngarokda lei, chang, shokngarokda lei. Research masāyangmana kha, ina phaninglaga, athumwui family life chi, thāda, zakmai matheingarokla, khipālākla da matheingarokla, da just azak mathei chiwui vang eina, lana sāthei chiwui vang eina, volleyball na themei chiwui vang eina, football na ngathei chiwui vang eina, chili chaklaga, ungshung rangkumlaga, shimkhur shimkhara, nao khamathā kara, kala success sālāk eina ringvāda lei kaji hi saklapai, yang, hina aja ithumwui teenagers bing kachungkha, ada pāda khalei, kachungkha da, mirinli maphākhuileida khalei hi, ithumwui sāda, avāva ngaziplāk eina, thāda maphākhuila, thāda shimkhur maphākahai vang eina, kajila shoka kaji hi, hinala proof sāda shini. Chieina thāda, yaronla atamna, maho atamna, ngalā khamathā, mayar khamathā, kachak, asia ngai yam thai da kahāng chili, kakai milākna rāna khaminda chang, appreciate no kha, thāda maphākhuilākla, ning mathā mazangla, sports alungli kathum thangli zang leishikhuilaga, ungshung hao, ungkum hao chi, hithāwui culture chiva ara chi, sāshimit mansei, masāranu kaji hi, youth bingli chi appeal sāngai china. Ningshilāk haira. Okay. Ningshihaira ojā. Khanao sāda, Kuirungna thānala, no closing remark. Yaruili kachikathā chānphao, chiho, hāngngai khalei chi no atam kakhuimilu. Mai thāda iwui, naomeikapta ina thāda, viewers bingli hāngkhangai. Thāda ithum hikathā sports khavā atam tharanli i lungshilao vāra da ningli machukmazang sāngaimana. Yeah. Kha ila hili iwui khamathā kahi vāchitheingaiya, kala awui khamathā chila ina tamkhuivaika kajiwui ningchuk eina i katongkhali thāda, sports va hi rāngasakngai, chieina, ithum thāda, rāki kajibing hina matailāk eina hiva hi, ningsharlāk eina. Something ina chitheikhangai akha, kala something ina chiwui eina tamkhuikhangai akha, kajiwui ningchuk chieina rālaga, ithum sports hi, thāda ringphālāk eina, lumlaolāk eina sākhuilaga, ithum shimli, athei matheilāk eina hanungrok ngasaksa kajiva chi i hiva hi, thāda iwui closing remarks sāda i thāda hāngngai. Ningshilāk eina. Ningshihaira. Ningshi, President Naonathon Chithung kala Reverend Thanreiso Kasar, nanili aja chānphai sāda ringphānaira ithum khanuithotbing, naniwui share sāmikahai, naniwui thangmet, naniwui experience bing nganākhuilaga, ithumwui event bing hi ara meaningful sāmeira, beneficial sāmeira kaji shitkasangna. Khuira Nathan wui leadership wui manga eina aja Zingshowui conference cum sports, culture and literary meet mapung phālāk eina mayonkhuiranu, athei matheimiranu, nawui leadership manga phāmiranu kaji hi ningshi eina phonda wish sāleiya, kala Reverend Thanrisola ithum khanuithotbingwui vang yākālāk eina leida khalei hi mathāmeikharda nawui ministry hakmeikharda zatlaga ithum Tangkhulnaobingwui vang katong chida rely sākhavai akha ngasārda nawui ministry athei matheimiranu kaji hi hānglaga ningshi kaji hāngluishitda leiya. Kala aja episode hi yangmida khalei nathum saikoralila ningshiko, aja ishi ithumna chānphei sākahai hili, ithumna theiran vāran kachungkha share sāmihaira, mathālāk eina ithum khanuithotbing, ithum kachichāwui ara Zingshowui hi arrival nganaira, Azewuila nganaira, Sangmayangwuila nganaira, haophok haokida leida khaleili kachichā prepare sāhaira, mentally, physically, financially prepare sāserhaira, ithum vāzangkida leida khalei hi, avāvawui vang ningkakharing mang sāngasaksa, kala na rāzangkida leida khalei hina nawui unit li, host wuili, kala executives bing vang ningkakharing mang sāngasakla, kha na rāda lei kaji hili, mibingna khamathā eina expect sālaga asā kharai eina ithum hi khamathā tamkhuipaira, ringphāmeira kajiwui vibe chieina rāzangsakngaiya, ithum ringphālumlaosa kha khamathā eina enjoy responsibly da quote khamathā khalei ya, ithum chi sāsa, ajaira theilāk eina, discipline leilāk eina, yes, Zingsho Katamnao Longwuili best discipline team dala leida lei ko, ithum chikhava chi compete sākhavai sāsa, na i rākazangvai eina burden mang sāngasakhaisa, ithum hithāda leida khalei, yes, khanuithotbing vang mathāmeithui chi platform akhana, ithum rālaga, zakmai theilaga, lumshilao sālaga, compete la sā, kala tamshikhuivai atam hi khamathā eina shichinlāksa. Yur jat katei hithāda masārarmana, masātheimana, ishi Tangkhulna sākatheina, sākashap sākhararlāka, khamathā leilāka hili, kaji mathāmeida shichinkhavai chili ithum hotnāsa kaji chi hāngngaiya. Chili event hili rālaga aja hāngngaiya, gospel night, gospel service leilei, chili khamathā eina shichinkhuisa, khamathā message chi hoshoksa, na i hi matailāk eina rāda khalei, rākida leida khalei delegates bing, na i hi, na ramwui, i ramwui, nawui shimkhur, iwui shimkhurwui mai sāda rāki kajina, na ramwui ambassador akha sāda rāki kajina, i chatrik ngak sāda ina rālaga, ina khamang zā ot sālaga, rāngu rāngu shāwai kha, iwui chatrikwui mai ina yorzākida leida khalei. Chi masāngasaksa, rālaga executives bingli, host bingli, na iwui kharao manga eina kathāda khamathā ot rāsāshokpai, athumli kathāda ngachonpai kaji chila, ningchuk chila leilaga rāngasakngaiya, ithum mathālāk eina rāzangkhuilaga, hi khungwui eina evaluate kasā chitharan khamathāmang tamkakhuiwui evaluate sāda ithum mathāmeida sāvākhavai sāsa kaji khanao sāda hāngkhangaina. Avāvabingla, pastor bing, deacon bingla, nathumwui naongarā chi hokhavai hi atam chida seihā sāmisa, seihā kasā eina chihovāmilu, athum maungranglakha seihā sāmisa, kathānabing vangla seihā kasāmilu, 11 days, 12 days, meeting thingli ngakuilaga pamki kaji, kala matailāk eina host ajakum Azewui hi Rihana sāmida leiya, ishi Zingshowui Shangshak Mohonna sāmida lei, Sangmayangwui hi Taluili sākida leida lei, host khuiwui vangla seihā sāmisa, Katamnao Long vang chotmeithui kaji atam akha ngasāra, athum yang pangshap, thangmet, kala athum resources la chālāk eina samphangakha mapung phālāk eina mayonkhuivai vangla ithumna seihā sāmisa, kala compete sākida leida khaleili, ithumli fatal kasā injury la maleilākranu, kathik kasā kakhanang kazāla maleilākranu, ringphālāk kahai event ngasāngasaksa, ithum atam chida Varivarali seihā sāda event bing hi successful sālāk eina mapung phālāk eina mayonkhuingasaksa kaji hila request sāngaiya. Matailāk eina Zingsho Katamnao Longwuili, kila Zingsho Night, Miss Zingsho, Zingsho Katamnao Longwui Got Talent, kala Mashunwo movie la premiere sākida leida leiya, Ukhrul eina nganailāk haokida, katongli welcome sāda lei, rāzangmilu, Rihala transportation ringphālāka, Taluila ringphālāka, ithum vāmisa, enjoy sāsa, kha khamathā eina sāsa kaji khanao sāda hāngkhangaina. Ithum saikorali mahaimeiranu, competition level upgrade sālaga khamathā shakhui kapaiya event sālu kaji hi khanao sāda wish sāngaina. Ithum katongli ningshira, mangphāmeisersa.